Moin, ja, hier bün ik wedder, Helmut. Hier, nülich heff ik mal en Utflug maakt mit'n Trecker. Ne, Kurt, de hett een, heff ik mi utlehnt. Jüst wo ik von to Huus losföhrt, bün ik ok schon in so'ne Radaranlaag rindonnert. Mit'n Trecker, dat mööt ji jo mal vörstellen. Also, blitzt hett dat nich, aver temlich scheppert. Also, de Radaranlaag total kaputt. Ik heff denn glieks bi de Versicherung anropen, üm den Schaden to melden. Ne, ik heff aver seggt, ik will den Schaden blots vorsorglich melden, betahlen bruukt ji noch nix, mi hett överhaupt keiner sehn. Denn wull de von de Versicherung noch weten, wie dat denn nu so genau passeert is. Ik segg, ik bün mit mien Trecker so'n beten na rechts von de Straat afkamen, denn bün ik gegen de Radaranlaag donnert, dorna bün ik dör den Chausseegraven neiht, dorbi hett sik de Trecker en poor Mal överslaan. Ja, un denn harr ik ok al de Kontroll över den Trecker verloren. Ja, of ik denn Fahrerflucht maakt harr. Ik segg, Fahrerflucht? Mit'n Trecker? Wie schall dat denn funktioneren? Ik segg, un Fahrerflucht heff ik noch nie maakt. Meistens müss man mi wegdregen. So, von so'n lütten Twischenfall heff ik dacht, laat ik mi doch den Utflug mit düssen Trecker nich verdarven.